Билесе энди, жаш ахчалы-бохчалы да болуп тургъанды. Бусагъатда да барды рысхычыгъы, Аллахха шукур. Амалсыз ахчачыкъ керек эди деп, гузаба этип айналыйды.